molweni bhotani sanibonani dumelang absheng lotshani. Good afternoon, goeiemiddag, zidresha nezidreshakazi zikanonkwenkwezi, camaku makhosi amakhulu, zintlonto ezinkulu, bayede lisedi rhanya. It's good to be back. Ladies and gentlemen, zidresha nezidreshakazi, hlala nami ndihlale nawe, ungashenxi ungandishiyi nangomnye umzuzu. Bethunani, it's a Friday today and kufike into ethi kum, nanjengoko nisazi kuba ndinguNontlombe igama lami, mandibe nayo into endinishiya nayo, mhlawumbi ndingabi nalo elinye ithuba. And then ke ngoku umzobo lo ulapha ebusweni, ungahoyi kakhulu wena, kaloku umanyoko akalogqirha kuphela. I had a meeting earlier on, khona enye into nje endiphezu kwayo, so I was meeting a possible sponsor or a possible funder or a possible investor. Yeah, so I had to look the part, but then andizubasawususa umzobo from here. As soon as I finish shooting this video, ndisendleleni ebheka eMonti eNtlombeni. Andizubasawususa ke umzobo ngelishwa, ndizukwazi mntakabawo, ndisebenze nzima gqithi, noba ayikho perfect kodwa ndisebenzile. Anyway, asikho lapho. Namhlanje ndifuna sithethe ngebhekile yesilawu, amandla asebhekileni. Zawuthetha ngesiXhosa ke bethunani, kuba mna ndazi ibhekile ngokwasesiXhoseni. Ewe, akhona amagobongo, uyayiva ke ngoku likhona igobongo kuhlanga lwamaZulu nezinye iintlanga ke phofu, but ndifuna uthetha ngebhekile ncakasane kuthi thina esingamaXhosa, amandla ayo, ukubaluleka kwayo, nohlobo phofu endingathi ukuze ibe yimpumelelo le nto nizama ukuyenza ezawuba nebhekile phakathi, zintoni ekufuneka ukuziqwalasela. Ikhona impilo ebhekileni. Andithethi ndiva ke mna ke, andithethi le nto ndiyithethayo ayonto ndiyiguglishileyo, yinto esendiyiphila. Nabo ke baqalile. Yinto esendiyiphila. Ngesilungu ndingathi I'm talking from experience. Before ibingundiva, nam ndibe ndiqonda into yoba ndiyafuna uyazi le nto ithethwayo ngamagqirha anamava athi amandla egqirha asebhekileni, okanye ukunyangwa kwekhaya. Uyeva, iyeza lekhaya sisilawu. Ndizibuza into yoba yintoni lingaka apha esilawini, ngoba xa usijongile nje ubona igwebu awuyiboni enye into. Kuzokuthi ke nam eziba ndikhula ebugqirheni, ndafumanisa into yoba ndiyayibona le nto ithethwa ngamanye amagqirha anamava. Thetha ke mna ke ngamagqirha angasithi thina ngooreyine pesi, uyayiva? Bhekile. Masiqale kule ndawo. Ibhekile lena, okanye mandithi isilawu sekhaya. Yintoni isilawu sekhaya? Isilawu sekhaya yingcambu apha ethile ethi yawukuphehlwa iphuphume ugwebu. Andazi ilizwi lam litheni. inoba namhlanje kuvukela xhego bawo, kodwa nje ndiyaziva nami ivoice yam ayindimanga tu. Kodwa ke isilawu yingcambu. Ikhaya nekhaya linayo ingcambu eliye ligxile kuyo lilikhaya, ayitshintshwa kuthiwe kulo msebenzi hayi sizawusebenzisa uncana, komnye umsebenzi sizawusebenzisa unozitholana. Isilawu sekhaya siba sinye okokoko.
isizukulwana ngesizukulwana. Izilawu ke zizindidi ngendidi. Bakhona unozitholana ngulo sithi ngundlela zemhlophe ingcambu apha emhlotshana. Abe khona ungcana nonozitholana zizilawu eziphansi ezikumila kufana. Ziyafana zohluke nje apha egqabini. Le ingungcana itsefutsefu igqabi lakhona, unozitholana noko igqabi lakhona ligqabi. Kubekho impendulo umzekelo, kubekho ubhubhubhu umzekelo. Zindidi ngendidi. Andizukwazi ukukuhoya bethuna, andizukwazi. Zindidi ke. Yingcambu kodwa ixesha elinintsi ekhula ngaphantsi komhlaba. Ibalulekile ke le nto ndithi mna ikhula ngaphantsi komhlaba. Sithi thina singamaXhosa elethu izulu liphantsi komhlaba. Yekuba sisithi sikombe ezulwini kodwa izulu lethu liphantsi komhlaba. Ubalulekile ke into ephuma phantsi komhlaba ngoba abantu bethu abalela ukuthula kanye kanye aba sibacengayo baphantsi komhlaba. Xa sisithi sishukumisa amathambo, xa sibetha ibhekile ixesha elinintsi suzibe sisithi sishukumisa amathambo alela ukuthula ukuze ngelinye ixesha aguquka ajonge ekhaya. Kuyiloo nto ibhekile xa ibethwa ihlala phantsi izinze. Ibhekile kufuneka idibene ncakasane nomhlaba ngoba ushukumisa umhlaba ngokuthundeza aba baphantsi kanye. It's called grounding nge-English. Funeka izinze kanye kanye apha emhlabeni. Awunawuyibethela phezu kwetafile ibhekile. Kuyiloo nto nawe wena ubetha ibhekile uguqayo ngedolo. Ukuhlonipha le nto uyenzayo, you are grounding yourself wena kuqala. Amanzi ebhekile amanzi esilawu umzekelo, ixesha elininzi kubalulekile into yokuba ayokhiwa emlanjeni, ayacelwa. Umntu ophuma ayokha amanzi uyayalwa likhaya into yokuba angahambe ejikeleza. Awuthi xa uthunywe amanzi ukuqala ethaveni, ukuqala etshomini, uhamba uphuma apha endlini, uhambe straight uya kule ndawo yakuyo. Ufike phaa uthethe, uchaze into yoba ndithunyiwe ndizokha amanzi, emva ekhaya kwenziwa le nale nale, bathi mandicele amanzi esilawu. Xesha elininzi uyayinikwa intsimbi yoba uphose urhuma apha emanzini, ukhe amanzi, ubuyele ekhaya. Nqabile kuba ibe ngamanzi etepu. Yayiva, lo mntu uthunyiweyo kumele uba abe ngumntu noko onyulu. Ithi loo nto leyo akhange abe utsibe iziko umzekelo. Kwalo uzawuphehla lebhekile kumele uba abe ebezilile, akangomntu obehambelala. Ngoba sithi liyeza eli liyeza lingcwele, sifuna ukuthandaza phezu kweli yeza. Alizophathwa nangubani na ke. Ibhekile ndake ndabukela komnye umzi inkomo ingakhali, intlabi kwacala ndabona uba bayidelile le ntlabi ngoba ithe yawungakhali le nkomo uyoxuthwa kwaxhayi elo. Ndixelela into yoba mna le bhekile yayibethwa nangubani na, betshintshisana ngayo, benomsindo phezu kwebhekile. Uqonda uba aba bantu bayiqondi kakuhle uba yintoni ibhekile and yintoni umsebenzi wayo. Inamandla ibhekile, sinamandla isilawu. Kuyiloo nto mna ndicekisa kwa umntu ofotayo xa kubethwa ibhekile, ngumzuzu obalulekileyo kakhulu lo wani, ongadingi kuphazanyiswa. Awudingi, uyabona ukufota zikhona into ezingamelanga sizifote ngoba ngelaa xesha suzibe sesibize abantu abadala, sibize imimoya yeli khaya into yoba mayibe khona. Siyabaphandla xa simane sifota. Ngumzuzu obalulekileyo ofuna inzolo. Andiyazi le nto ifotisayo. Amandla ebhekile, igqirha elingayiqondiyo into yoba ngelaa xesha libetha ibhekile malizole liyimamele ngoba
xa uyizolele kakuhle ibhekile iyakwazi uthi kanti iyathetha ixoxe nawe. Mamela. Kwakudala ke ndifuna ukwazi into yokuba yintoni le kuthiwa iyathetha ndingayiboni, kodwa xana ngabe uyizolele wayizilela ibhekile futhi nje awavali namehlo ngoba ulindele nantoni na, usenovelelwa ngumbono. Uyakwazi ukuthi ubethe ibhekile yekhaya umbone umuntu omkhulu engena emnyango, ube nemibono nje ozawukwazi utolikela elikhaya into yokuba kwenzeke oku noku noku noku. Ndikhe ndabetha ibhekile komnye umzi ndavelelwa yinkomo edunduluzileyo phambi komzi, phambi kwendlu. Xa ndisabela bayazi le nkomo into yoba ewe bakhe bafelwa inkomo, yafa kanye kule ndawo ndiyichazayo. Loo nto leyo yabithetha ukuthi abantu abadala balapha bafuna ungena ngaphakathi. Ukubana ngaba bendingakhange ndiyizolele ndiyimamela ibhekile ngowawundiphosile laa mbono. Ithetha ukuthi ndandizawuphuma kulaa mzi ndingakhange ndibakhanyisele. Ndikhumbula utata igqirha lam kwaQoboqobo. Kwakukho umntana kuloo mzi wayerhubuluze engakwazi uhamba, sele umntana noba wayeno-3-4 years kodwa ukwi-age omele uba sele ehamba, into kunayo wayerhubuluza xa ehamba. Umntana uze kutata, utata esemoyeni ebetha ibhekile. Wafika umntana wabamba le bhekile, utata ngomsindo wabetha umntwana ngexhayi. Kumhla umntwana waphakama wahamba. Uyayiva ndithi at that moment lixesha labantu abadala bakhona ngaphakathi sisemoyeni, lelona xesha kumele uba silizolele. Kwa ingoma ebethwayo eculwayo yingoma ezolileyo ezothileyo emele bisidibanise ngokomoya xa sisonke. Kungajayivwa kuxhentlwe kubethwa ibhekile, lixesha lokuzola. Inintsi into onokuyizuza ukubana ngabe unokuzixelela into yoba isilawu sasekhaya xa kubethwa ibhekile yasekhaya mandibe khona ngaphakathi emnqubeni, mandizole ndimamele. Kusenongaxelelwa lo mntu uyibethayo ibhekile umbone uvele komnye umntu uba sizolile sonke sayizilela ibhekile. Namandla ibhekile, isilawu sakokwenu siba namandla. Yiba khona ngelaa xesha, suba ngulaa mntu wena uzula ubheke etawuni ngelaa xesha kanye xa kuzawubethwa ibhekile ngoba ucinga uba ayibalulekanga. Wena ufuna nje uba khona ngesikhalo, iqala ebhekileni mntase. Masicamagusheni, uyakundibuza umbuzo ubana ngaba unawo, mandinishiye camagu.